La poesia di Calogero Sorce, un poeta di Venaria Reale, in provincia di Torino. Si intitola Omu di cuscenza. Nascìu da matri d'origini sluvena, da patri Agnosta d'origini sicana, nca travagghiava nni la firruvia, nca pi travagghiu si pigghiò sta via. E criscìu forti comu li so radici, e nni la guerra fu antifascista, e sturiau cu tutta la so menti p'addivintari un omu di cuscenza. E fu attrattu da tutti li so geni, iddu arriturnau nni la Sicania, e siccomu era omu di cuscenza, luttau contru la mafia, la puvirtà e la viulenza. E pi chista opera fu puru denunziatu e a 7 anni fu anchi cunnannatu. Ma poi arrivau na giusta amnistia e riturnau a luttari p'ogni via. E fu lu funnaturi dû scioperu a ruvesciu, pi svriugnari la pulitica persa. Ebbi raggiuni nna tribulazioni e puru a Russia ci detti un premiu. Iddu lu pigghiau, senza impegnu estremista, e tutti li sordi li detti a Partinicu. E cu iddu funnau opiri di beni, lu centru studi, danizzazioni e occupazioni. E cu sti fatti di omu d'azioni, nni la bedda Sicilia lassau scrittu lu so nomi.